Иртсе пыракан эрнери паллӑ пулӑмсене тишкеретпӗр. Тунтикун Чӑваш Ен Республика кунне паллӑ турӗ. Саккунпа килӗшӳллӗн ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗ канмалли кун шутланать. Анчах та ертӳлӗхшӗн, ӗҫлӗ ҫынсемпе пултарулӑх лаҫҫинчи ӑстасемшӗн ҫак кунсем ахӑртнех чи хӗрӳ тапхӑр пулса тӑраҫҫӗ. Хӑвӑра шутласа пӑхӑр-ха, вун-вун ӗҫлӗ тӗлпулу ирттермелле, уяв лапамӗсенче халӑха савӑнтармалла, куравсем йӗркелемелле. Республика кунне еплерех ирттерни ҫинчен паянхи кӑларӑмра тӗплӗнрех каласа кӑтартӑпӑр-ха. Хальлӗхе вара ытти хыпарсемпе паллашар. Юнкун Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ ларуне ирттерчӗ. Кремльти тӗлпулӑва Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Унта ҫӗршывра автомобиль ҫулӗсем тӑвас юсас ыйтусене тишкерчӗҫ. Ларӑва хутшӑнакансем ҫавӑн пекех ҫул-йӗр пахалӑхӗ, ҫулҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗ пирки те калаҫрӗҫ. Асӑннӑ ыйтусене татса парас тӗллевпе ҫӗршывра наци проекчӗ пуҫарнӑ. Владимир Путин кашни регионӑн ҫул хывассипе, ӑна юсаса, пӑхса тирпейлесе тӑрассипе ятарлӑ программа пулмалла терӗ. Унта ҫулсен пахалӑхне уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑрмалла. Мӗншӗн тесен транспортпа пулакан чылай пӑтӑрмахӑн сӑлтавӗ шӑпах ҫулсем япӑххинче. Тата тепӗр ҫивӗч ыйту – саккунсӑр майпа халӑх турттарни. Ытларах услам тӑвас тесе транспорт хуҫисем час-часах йӗркене пӑсаҫҫӗ. Вӗсемпе малалла та пӗр шелсӗр кӗрешме хушрӗ Владимир Путин. Чӑваш Енре те ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗн ыйтӑвӗсемпе нумай ӗҫлеҫҫӗ. Михаил Игнатьев ҫывӑх вӑхӑтра республикӑра фото тата видео ӳкерекен хатӗрсен шутне ӳстерессине пӗлтерчӗ. Вӗсене халӑхран укҫа пухма меллӗ ҫӗре мар, чӑнах та кӑткӑс ҫулсем ҫине вырнаҫтармаллине палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Паян кунччен тунӑ ӗҫсен пархатарӗ вара пурах. Иртнӗ ҫулсенче ҫул-йӗр пӑтӑрмахӗсен шучӗ 39% чакнӑ. Малаллахи ӗҫсем те уҫӑмлӑ. Калӑпӑр, наци проекчӗпе килӗшӳллӗн кӑҫал Чӑваш Енре 200 ытла ҫухрӑм ҫула тӗпрен юсамалла. Нумай ҫӗрте хунарсем вырнаҫтармалла. Ҫул-йӗр фондӗнче ҫӗнӗ ҫулсем хывма тата пуррисене юсама 5 миллиард тенкӗ ытла укҫа палӑртса хунӑ. Малалла та ҫул-йӗр пирки сӑмахӑмӑр. Вӑрнар, Упи, Красноармейски ҫул тӑрӑх халӗ машинӑсем те, автобуссем те пӗр чӑрмавсӑр чупаҫҫӗ. Ӑна пӗлтӗр хӑрушсӑр тата пахалӑхлӑ автомобиль ҫулӗсем наци проекчӗпе юсама пуҫланӑччӗ. Вӑрнарпа Красноармейски районӗсенчи 20 яла ҫыхӑнтарать вӑл. Вӑрнар, Упи, Красноармейски ҫул тӑршшӗ вӑрӑмах та мар, 4 ҫухрӑм ҫеҫ. Анчах вӑл асӑннӑ икӗ район витӗр иртекен тӗп ҫул. Ҫавӑнпа та ун пӗлтерӗшӗ кунта пурӑнакансемшӗн ҫав тери пысӑк. Пирӗн питӗ районта пысӑк хуҫалӑхсем, вунӑ хуҫалӑхлӑ ял хуҫалӑхӗ. Ун патне хушас пулсан завочӗсем пур, пире кирпӗч кӑларать. Ҫавӑншкерех пирӗн нумай организацисем, частниксем ӗҫлеҫҫӗ, предпринимательсем и транспорт нумай. Ҫавсене валли кирлӗ ҫул. Ҫакӑнпа та тав сӑмахӗ каласшӑн эп ҫак ҫулсене тунишӗн. Кӗске хушӑрах мӗнле лайӑх йӗркеллӗ ҫулсем туса пачӗҫ. Тавтапуҫ ҫак программӑшӑн. Ҫак ҫул 20 яла ҫыхӑнтарать, вӗсем никамран ытла хӗпӗртеҫҫӗ паян. Больницӑна, ӗҫе, шкула каймалла-и? Яка ҫулпа вӑхӑт та нумай кирлӗ мар, транспорт та чылай пулнӑран урӑх чӑрмав ҫук. Аслисем акӑ малашне ҫамрӑксем те ялтах юлӗҫ теҫҫӗ. Ҫак автоҫула пире ремонт туса панӑшӑн эпир питӗ савӑнтӑмӑр. Особенно халӑхӗ яланах пирӗн эпир ҫӳренӗ ҫуран Упи поселенине. Халӗ пирӗн автобуса ҫӳрет рейсовый. Кунне 3 хут ирхинче 6 сехетре, 10 сехетре и 15 сехетре. Эпир ир кайса хулана кайса килме пултаратпӑр. Кам кӑнтӑрла успет тӑвать, кам каҫхине. Внуксем патне кайса ҫӳретпӗр. Внуксем те, ачасем те хамӑрӑн выходной кунсенче пире яла пулӑшма килеҫҫӗ. Ӗҫсем кунта пӗлтӗр пуҫланнӑ. Специалистсем ӑна хак панӑ та ӗнтӗ. Пахалӑхӗ тивӗҫтерет. Чи пысӑк ӗҫӗ ӗнтӗ покрытине ремонт тунӑ ҫӗрте. Ку асфальт хутӑмӑр, тӳрлетрӗмӗр, обочинӑсене йӗркене кӗртрӗмӗр, трубасене, искусственнӑй сооруженисене ҫул ҫинче йӗркене кӗртрӗмӗр. Строительство организацийӗ ҫула тепӗр 4 ҫул пӑхса тӑрӗ, ҫитменлӗхсем тупсан хӑй шучӗпе пӗтерӗ. Ку хӑрушсӑр тата пахалӑхлӑ автомобиль ҫулӗсем наци проекчӗпе хута янӑ пӗрремӗш ҫул. Кӑҫал ҫеҫ 28 лаптӑкра ӗҫсем иртмелле. Ҫак тӗллевпе 1 миллиард та 220 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Хӗле кӗриччен 74 ҫухрӑм ҫул ҫӗнелмелле. Унсӑр пуҫне 2 кӗпер юсамалла, шкул, ача сачӗсем ҫывӑхӗнчи ҫулсене ҫутӑпа тивӗҫтермелле. Аукционсем ирттернӗ ӗнтӗ. Ӗҫсем пур ҫӗрте те пуҫланнӑ. Етӗрне районӗнчи Сӑр юхан шывӗ патӗнчи кӗпере планпа килӗшӳллӗн тӑваҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне ҫур ӗҫе унта пурнӑҫланӑ ӗнтӗ. Ҫӗршыв пӗлтерӗшлӗ М7 Атӑл ҫулӑн Етӗрне районӗнчи ҫӗкленӗ эстакада вӑрӑмӗшӗ 760 метр ытла. Вӑл пысӑк калӑпӑшлӑ автотранспорта ҫул ҫӳреме май парать. Ӗҫе пӗлтӗр ҫурла уйӑхӗнче тытӑннӑ. Паян 150 ытла ҫул тӑвакан икӗ сменӑпа тӑрӑшать кунта. Ҫак кунсенче 48 тонна таякан хурҫӑ кашта вырнаҫтарчӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра вара вӗт чул сарса, пусӑрӑнтарса асфальт хумалла. Унсӑр пуҫне видеосӑнав камерисем те пулӗҫ. Палӑртнине пурнӑҫлама 1,5 миллиард тенкӗ кирлӗ. Эстакадӑна шӑп тепӗр ҫулталӑкран ӗҫе кӗртме тӗллев лартнӑ. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа строительство тытӑмӗнче ҫӗнӗлле ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. Малашне хваттер туянакансен укҫи тӳрех строительсем патне мар, вӑл банкри эскроу счет ҫинче упранӗ. Ҫурт тӑвакан ӑна ҫынсене хваттер уҫҫине парсан ҫеҫ илейӗ. Ҫакӑ пая кӗрсе хваттер туянакансене шар курасран сыхламалла. Чӑваш Енри строительство организацийӗсем ҫӗнӗлле ӗҫлеме хатӗр-и? Кун пирки правительство ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Унтан Надежда Яковлева хыпарлать. Паян республикӑра 57 строительство организацийӗ 102 проект пуҫарнӑ. 19 ҫурта укҫа-тенке ҫӗнӗ мелпе пуҫтарса тӑвӗҫ. Саккӑрӑшӗ ку меле алла илнӗ те ӗнтӗ, тепӗр тӑххӑрӑшӗ документсем тӑратнӑ. Триас фирма Ҫӗнӗ Шупашкарта Симӗс бульварта иккӗмӗш вырӑнта тӑвакан ҫурт тата Богдан Хмельницкий урамӗнче 25-мӗш вырӑнта СУОР ҫӗклекен хваттерсем тӗлӗшпе ҫеҫ ыйтусем пур. Михаил Игнатьев лару-тӑрӑва сӑнаса тӑма хушрӗ. Халӑха улталанӑ тӗслӗхсем пулмалла мар. Ларура ҫавӑн пекех экономика тата социаллӑ тытӑм аталанӑвӗн 5 уйӑхри кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетрӗҫ. Промышленноҫ производстви 2% яхӑн ӳснӗ. 99 миллиард тенкӗлӗх тавар туса кӑларнӑ. Ку пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртинчен 16% ытларах. Ҫак хисеп тата та ытларах пулӗччӗ. Электротехника кластерӗ иртнӗ ҫул пысӑк проектсемпе ӗҫленӗ. Футбол енӗпе тӗнче чемпионачӗ, Крым кӗперӗ тата Хӗвелтухӑҫ космодромӗ валли тавар кӑларнӑ. Халӗ тытӑм цифра шайӗнче ӗҫлекен техника тӑвас енӗпе тӑрмашать. Ҫитес вӑхӑтра куҫса ҫӳрекен цифра подстанци туса пӗтермелле. Ӑна туянакан пур та ӗнтӗ. Машина кӑларас ӗҫре вара кӑтарту пӗлтӗрхинчен самай лайӑхрах. 66% ытларах техника туса кӑларнӑ. Калӑпӑр, промтрактор вакун ҫеҫ пӗлтӗрхинчен 3 хут ытларах вакун сутнӑ. Трактор заводӗнче те лару-тӑру улшӑнать. Ҫулталӑк вӗҫӗччен конвейер ҫинчен 350 тимӗр урхамах анмалла. Ҫапах та хаксем ӳсни палӑрать. Калӑпӑр, пахча ҫимӗҫпе улма-ҫырла 20% яхӑн хакланнӑ. Экономика министерстви ҫуркуннехи пулӑм ҫӗртме уйӑхӗнче йӳнелме пуҫланӑ тет пулин те Михаил Игнатьев лару-тӑрӑва куҫран вӗҫертмелле мар терӗ. Шупашкарти электроаппарат заводӗнче цифра мелӗпе ӗҫлекен трансформатор станцийӗ пуҫтарма пуҫланӑ. Ҫакӑ завод ӗҫченӗсемшӗн те, республикӑшӑн та пысӑк ҫӗнӗлӗх. Куҫса ҫӳрекен цифра подстанцине пӗрлешӳре «Газпром» нефть проектпа килӗшӳллӗн пухаҫҫӗ. Вӑл ӗмӗрхи шӑн вырӑнта та ӗҫлеме пултарать. 50 ытла градус сивӗ те хӑратнӑ ӑна. Чӑвашсем пухакан тавар кӗҫех ҫула тухмалла. Хатӗре Ямал-Ненец автономи тӑрӑхӗнче вырнаҫтараҫҫӗ. Ҫӗнӗ подстанци Ҫӗпӗрти нефтьпе газ тупса уҫламалли ҫӗнӗ вырӑнсене ӗҫе кӗртме май парӗ. Ҫу кунӗсенче сыхлӑх пирки те манма юрамасть. Шӑрӑхра ватти-вӗтти те шыва кӗме кӑмӑллать. Киленнӗ вӑхӑтра асӑрхануллӑ пулмалла. Ҫӗртме уйӑхӗнче ҫеҫ республикӑра 20 ҫын путма пуҫланӑ. Шел, шыв ҫын пурнӑҫне татнӑ тӗслӗхсем те пур. Манӑн ӗҫтеш Алина Сусметова Атӑл хӗрринче ҫӑлавҫӑсемпе тӗл пулчӗ. Ҫулла ҫыран хӗрри ҫынран татӑлмасть. Шыва кӗрекенсене сивӗ ҫанталӑк пулни те шӑрӑх та хӑратмасть. Республикӑра шыва кӗме юрӑхлӑ вырӑнсене ҫулсерен пысӑклатса пыраҫҫӗ. Кӑҫал вӗсен хисепӗ ҫӗртен те каҫнӑ. Кашни районтах ӗҫлесе пыратпӑр. Шыва кӗмелли вырӑнсене пирӗн шыва кӗрекен водолазсем кӗрсе тӗрӗслеҫҫӗ. Кӑҫта шыва кӗме юрать, эпир каласа хӑваратпӑр. Кӑҫта кӗме юрамасть, унта юраманни ҫинчен тӗрлӗ паллӑсем лартса хӑваратпӑр. Шӑмӑршӑ, Елчӗк, Канаш, Хӗрлӗ Чутай районӗсем лайӑх ӗҫлесе пынине каласшӑн. Кӑҫал эпир вӗсемпе ҫакӑн пек килӗшӳ туса вуншар, вуникӗшер шыва кӗрекен вырӑнсем паллӑ туса панӑ. Калаҫусем ирттеретпӗр, тӗрлӗ тӗлпулусем тӑватпӑр. Анчах та хӑш-пӗр чухне эпир вӗсене вырӑна хуманни пире чӑрман ҫак шухӑша ярать. Вот ҫынсем шутлаҫҫӗ, а вӑл путса вилнӗ, эп путмастӑп. Ун пек пулмасть. Шыв вӑл пуриншӗн те пӗр пек, ҫыран пуриншӗн те пӗр пек. Кӑҫта шыва кӗме юрамасть, унта юрамасть ӗнтӗ. Каланине шута илменни тата тимлӗрех пулманни инкек патне илсе ҫитерет. Шел, ачасем те шар кураҫҫӗ. Ҫӑлавҫӑсем кӑҫал ҫеҫ ҫулла ҫул ҫитмен 12 ачана шывран туртса кӑларнӑ. Иккӗшне вара ҫӑлса хӑварайман. Пӗтӗмлетӳ вара пӗр. Путнисем ятарлӑ вырӑнта шыва кӗмен. Ҫитменнине ишме пӗлмен. Республика шайӗнче пирӗн кашни районтах, хуласенчех паян ишмелли бассейнсем пур. Ача-пӑчасем валли ятарласа туса панӑ бассейнсем пур. Ҫакӑн пек акцисем халь ирттерме тытӑнтӑмӑр республикӑра. Вот эпир иртнӗ канмалли кун Муркаш районӗнче ирттертӗмӗр. Ирттертӗмӗр Ҫӗмӗрле хулинче ҫакӑн пек акцисем. организацисем. Ачасене чӗнетпӗр. Вӗсен ашшӗ-амӑшӗсем пирӗнпе пӗрле пулаҫҫӗ. Ачасем мӗнле ишме вӗренмелле, шыва мӗнле кӗмеллине кӑтартса паратпӑр. Ҫавӑнпа та ҫак акцисене кашни районах туса ирттерсе ҫак ӗҫе малалла туса пырасшӑн. Шывӑн туратти ҫуккине яланах мала кӑлармалла. Ҫакна тӗп хулара пурӑнакан Ирина Николаева лайӑх ӑнланать. Эпир кунта ачапа уҫӑлса ҫӳремешкӗн килетпӗр. Ача вӑл ача, ҫавӑнпа вӗсене сӑнасах тӑмалла. Шыва кӗнӗ чухне эпӗ ӑна пӗртте куҫран вӗҫертместӗп, айккине, ытлашши айккине кайма хушмастӑп. Шыв хӗррине пӗччен каймалла мар. Пӗчӗккисемпе юнашар яланах аслисен пулмалла. Пӗлнӗ вырӑнта ҫеҫ чӑмпӑлтатмалла. Ҫак тата ытти ыйтӑва мала кӑларсан пурнӑҫа сыхласа хӑварма пулӗ. Ӗмӗр пурӑн, ӗмӗр вӗрен. Ҫак ваттисен сӑмахӗ тухтӑрсене те тӳрремӗнех пырса тивет. Республикӑри медицина ӗҫченӗсем хӑйсен пӗлӗвне Шупашкарти ятарлӑ институтра ӳстереҫҫӗ. Халӗ ҫурта тӗпрен юсаҫҫӗ. Ӗҫсем мӗнле пынипе Алена Алтухова корреспондент паллаштарать. Атӑл хӗрринче Ҫеҫпӗл урамӗнче вырнаҫнӑ тухтӑрсен пӗлӗвне ӳстерекен институт. 20 ҫул ӗҫлекен вӗренӳ ҫуртне тӗпрен юсаҫҫӗ. Ку кабинетра тухтӑрсемпе ытти медицина ӗҫченӗсем пӗлӗвне ӳстереҫҫӗ. Ҫак кабинетра вара семинарсемпе уҫӑ калаҫусене хутшӑнаҫҫӗ. Владимир Родионов профессор ку учрежденире 4 ҫул педиатри кафедринче вӗрентет. Ҫулталӑкра 4-5 курс иртет. Кашнийӗнче сахалран та 25-35 врач пирӗн вӗренеҫҫӗ. Врачсем ку ҫак институт пулни пирки питӗ паха пирӗн Чӑваш Республикӑри пӗтӗм педиатрсемшӗн кӑна мар, пӗтӗм врачсемшӗн питӗ паха ӗҫ ку. Пирӗн специальность ҫавӑн пек институт или университет пӗтернӗ хыҫҫӑн пирӗн чарӑнма юрамасть. Эпир вӗренепӗр ӗмӗр тӑрӑшшипе пирӗн вӗренмелле. Ӗмӗр тӑрӑшшипе. Ҫав мӗншӗн тесен урӑхла май ҫук пирӗн. Если лайӑх специалист пулас пулсан, пирӗн вӗренмелле, ҫӗрӗн кунӗн вӗренмелле пирӗн. И то пурне те пӗлсе ҫитерейместпӗр. Эп вот мӗн ҫул ӗҫлеп, мӗн ҫул пурӑнап, мана туйӑнать, ним те пӗлместӗп. Ҫулталӑкне 3 пине яхӑн медицина ӗҫченӗ пӗлӗвне тарӑнлатма килет кунта. Майсем ҫителӗклӗ. Ҫӗнӗ технологипе пуянлатнӑ кабинетсемсӗр пуҫне медицина историйӗн паха музейӗ пур кунта. Экспонатсем сыватмӑш ӗҫне авалхи ҫынсемех пуҫарнине кӑтартаҫҫӗ. Ҫынсем амансан чӗрӗлме, сывалма тӑрӑшнӑ. Ку кабинетра вара республикӑри пӗрремӗш куҫ операцийӗ иртнӗ. Святослав Федоров хирург 1960-мӗш ҫулта ертсе пынӑ ӑна. Кабинетра ӗлӗкхи приборсемпе плакатсем, кӗнекесем упранаҫҫӗ. Тӑван ҫӗршывӑн аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче ку ҫуртра эвакогоспиталь пулнӑ. Учрежденирен те аслӑрах ӳсӗмлӗ библиотека пур институтра. 130 ҫул каяллах йӗркеленнӗ вӑл. Малтанах урӑх ҫуртсенче пулнӑ кӗнекесем. Вӗсем питӗ паха. Атӑл тӑрӑхӗнче кун пеккисем ҫук. Тӗслӗхрен, Павел Пименовӑн ӗҫӗсем республика палӑкӗсен шутне кӗнӗ. Хӑй вӑл паллӑ вырӑс физиологӗн Павловӑн вӗренекенӗ пулнӑ. Тӳперен пӑхсан институт ҫурчӗ самолета аса илтерет. Вӑл культура еткерлӗхӗн пурлӑхӗ шутланать. Ҫавӑнпа юсав хыҫҫӑн та малтанхи кӳлепине упраса хӑвармалла. Хӑтлӑх тӗлӗшпе вара ҫурт самай лайӑхланӗ. Унӑн шалашӗ те, тулашӗ те илемленӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 26-мӗшӗнче пӗтӗм тӗнчери наркоманипе кӗрешмелли кун. Раҫҫейре ӑна 1994-мӗш ҫултанпа паллӑ тӑваҫҫӗ. Телее, Чӑваш Енре наркоманипе ҫыхӑннӑ лару-тӑру ытлах ҫивӗч мар. Апла пулин те ку вӑл лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Усал япалапа айкашнин хӑрушлӑхӗ пирки ҫынсене аса илтерсех тӑмалла. Юлашки ҫулсенче наркомани этемлӗхшӗн чӑн-чӑн инкек пулса тӑчӗ. Ҫак усал кашни ҫыннах пырса тивме, пысӑк сӑтӑр тума пултарать. Статистика кӑтартӑвӗсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх ачасенчен те, ҫамрӑксенчен те чылайӑшӗ наркотиксем ҫинчен интернет урлӑ пӗлет. Ҫавӑнпа та профилактика ӗҫӗсене ирттерни пӗлтерӗшлӗ. Пушӑ вӑхӑта тивӗҫлӗ йӗркелесен, кружоксемпе секцисене ҫӳресен усалли ҫинчен шухӑшлама вӑхӑт юлмасть. Паллах, ҫемьери лару-тӑруран та чылай килет. Ҫемьере ашшӗпе амӑшӗ малтанах пирус туртмаҫҫӗ, эрех ӗҫмеҫҫӗ пулсассӑн. Ҫакӑн пек ҫемьери ача вӑл ҫакӑн пек усал йӑласен тытӑмне те кӗрсе ӳкмест. Енчен те ҫемьере пӗрле спорт походӗсене ҫӳреҫҫӗ пулсассӑн, тӗрлӗ сывӑ йӗрке тытса пыраҫҫӗ пулсассӑн, кун пек ҫемьери ача нихҫан та наркоманине тытӑнмасть. Фестивале хутшӑнакансем кӗлетке вӑйне тӗрӗслесе пӑхрӗҫ ҫеҫ мар, йӗркелӗх хуралӗсен ӗҫӗпе те паллашрӗҫ. Хыҫҫӑнах Чӑваш Ене Мускавран, Хусантан, Мари Чӗмпӗр тӑрӑхӗсенчен килнӗ хӑнасем наркомание хирӗҫ кӗрешес ыйтусене конференцире сӳтсе яврӗҫ. Республикӑри 64 ача кӑҫал пӗрлехи патшалӑх экзаменӗнче 100 балл пуҫтарма пултарнӑ. Шупашкарти иккӗмӗш лицейре вӗренекен хӗрача вара виҫӗ экзаменра та чи пысӑк кӑтартупа палӑрнӑ. Экзаменсем хыҫра ӗнтӗ, 6 000 ытла вӗренекен ҫак эрнере тӑван шкулпа сывпуллашрӗ. Шупашкарти 4-мӗш лицейрен вӗренсе тухакансене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Ҫамрӑксене малашлӑх илӗртет, умра анлӑ ҫул. Кашниех килӗшекен профессие алла илме ӗмӗтленет. Михаил Игнатьев ҫамрӑксене пурнӑҫра тӗрӗс йышӑнусем тума ҫирӗп кӑмӑл сунчӗ. Ашшӗ-амӑшне, вӗрентекенсене, ачасене тӗрӗс воспитани панӑшӑн, тӗпренчӗкӗсене вӗренӳре ҫитӗнӳсем тума хавхалантарнӑшӑн тав турӗ. Сӑмах май, тӗп хулари 4-мӗш лицейре вӗренекен 9 ача кӑҫал шкула ылтӑн медальпе пӗтерет. Ҫак ҫамрӑксем те вӑхӑт ҫитсен республика тисӗ пуласса шанас килет паллах. Вара вӗсем те аслисем пекех сумпа хисепе тивӗҫлӗ пулӗҫ. Чӑваш Ен ҫуралнӑ кунӗ умӗн ӗҫре палӑрнисене патшалӑх наградисем парасси йӑлара. Тухтӑр-и вӑл, вӗрентекен е ҫурт ҫӗклекен-и, ӗне сӑвакан е утӑ ҫулакан-и, кашни хӑй ӗҫӗнче чи маттурри пулма пултарать. Залта пуҫтарӑннисемшӗн нихҫанхинчен пӑлхануллӑ самант. Кун пек уяв залӗнче мар, ӗҫ вырӑнӗнче хӑтлӑ та меллӗ вӗсене. Шӑпах профессие парӑнса хӑйсен ӗҫне тивӗҫлӗ пурнӑҫлакансем пуҫтарӑннӑ та кунта. Наградӑна ахаль памаҫҫӗ. Тивӗҫлине ӗҫне кура параҫҫӗ пуль. Ҫӳлте шайра ҫак тивӗҫлӗ наградӑна хаклама пӗлчӗҫ пулсан чӑнахах та ахаль мар ӗҫсем тӑватпӑр пуль эпир паянхи кун культурӑра ӗҫлекенсем те, ытти сферӑра ӗҫлекенсем те. Тӑван тӑрӑх аталанӑвӗ пирӗн пӗрлехи тивӗҫ, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Залта пуҫтарнисем ҫак тивӗҫе пурнӑҫа кӗртме пӗтӗм ӑсталӑхне, чунне хӗрхенми тӑкакланине каларӗ вӑл. Раҫҫей Президенчӗн пуҫарӑвӗпе пурнӑҫа кӗрекен наци проекчӗсем те пирӗн республикӑна илемлӗрех, хӑтлӑрах тума пулӑшаҫҫӗ. Вӗсен тухӑҫӗ – кашни ҫын пурнӑҫӗ лайӑх енне улшӑнни. Ҫулсем туни, ялсене хӑтлӑх кӗртни, больницӑсене оборудованипе тивӗҫтерни. Ҫак улшӑнусем Вадим Григорьев куҫӗ умӗнче пулса иртеҫҫӗ. 37 ҫул анестезиолог пулса ӗҫлет вӑл. Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ тухтӑрӗ хисеплӗ ята илнӗ май кашни ҫӑлнӑ пурнӑҫ ҫӗнтерӳ пулнине палӑртрӗ. Вилӗме хирӗҫ пуҫланнӑ кӗрешӳре унӑн тата ытти тухтӑрсен ҫӗнтерӳсем ытларах пулччӑр, вӗсем те ҫакӑн пек наградӑсем илме пултарччӑр терӗ. Чӑн та, уява пуҫтарӑннисенчен чылайӑшӗ ҫак самантра ҫума-ҫумӑн пыракан ӗҫтешӗсене аса илчӗ. Ман ӗҫе ҫакӑн пек паллӑ туни ман ӗҫех мар вӑл, пӗтӗм театрӑн ӗҫӗ. Театрта кам ӗҫлет, пурте вӗсем манпа пӗрле ӗҫлеҫҫӗ, эп те вӗсемпе пӗрле. Театрта пӗччен кӑна ним те тӑваймастӑн. Ав эртелпе, йышпа пӗрле мӗн те пулсан тума пулать. Нина Григорьева Раҫҫей Президенчӗн Хисеп хутне тивӗҫрӗ. Геннадий Матвеев ӗҫне вара Чӑваш Республикин Хисеп хучӗпе хакларӗҫ. Ҫар ҫынни пулнӑскер паян Афган вӑрҫин ветеранӗсемпе инваличӗсене пулӑшасси хӑйӗн тӗп тивӗҫӗ тесе шутлать. Хальхи вӑрҫӑ инвалидсем шкулна пӗр федераллӑ льготниксем, ну, вырӑнта пирӗнпе мӗнле ӗҫлеҫҫӗ, пирӗншӗн питӗ хаклӑ. Мӗншӗн тесен Россия шайӗнче лару-тӑрусене сӳтсе янӑ ӗҫне чӑвашсем яланах малта, пирӗн ӗҫе халӗсене яланах хаклаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та малашне те эпир пӗрле ҫав ӗҫсенче вӑрҫӑ инвалидсене ҫавӑн пек пулӑшу пама май пуррисене шанатпӑр, малалла та алран тытса ӗҫлес килет. Асӑнмалӑх сӑн ӳкерӗннӗ хыҫҫӑн пуҫтарӑннисем хула сӑн-сӑпачӗпе киленме пултарчӗҫ. Ӗҫчен ҫын алли мӗн тери илем тума пултарнине тепӗр хут курса хакларӗҫ. Кӗнекерен пуҫласа мӑнаҫлӑ трактор таран регионсем чикӗсӗр хутшӑнусем курав таварпа тата апат-ҫимӗҫпе кӑна мар, республикӑри тӗрлӗ тытӑм ӗҫ-хӗлӗпе те паллаштарать. Кӑҫал та Республика кунӗнче Шупашкарти Хӗрлӗ лапамра пысӑк курав ӗҫлерӗ. Республикӑри предприятисем те, уйрӑм предпринимательсем те хӑйсен чатӑрӗсене уҫнӑ кунта. Пуриншӗн те меллӗ вырӑн ку. Чылай ҫул ӗҫлекенсем ҫӗнӗ продукци сӗнеҫҫӗ пулсан, тин ҫеҫ ӗҫлеме пуҫлакансем хӑйсемпе паллаштараҫҫӗ. Аслӑ ҫынсем валли те, ачасем валли те тем тӗрлӗ кӗнекесем те пур. Чӑваш кӗнекен издательстви пирӗн патне килсессӗн эсир хӑвӑра валли интересленипе япаласем тупма пултаратӑр. Унсӑр пуҫсӑр эпир кӑҫал сувенирный, подарочный наборсем сӗнетпӗр. Ку кӗнеке издательстви ытти предприятисемпе пӗрле пуҫарнӑ проект. Чӑваш художникӗсен картинисемпе те, апат-ҫимӗҫӗпе те, сувенирсемпе те паллаштарать вӑл. Республикӑна килекенсемшӗн лайӑх парне ку. Кунтах вӗсене Шупашкарӑн историйӗпе паллаштарӗҫ. Виртуаллӑ курав паянхи хула урамӗсемпе те чуптарса тухӗ. Шупашкар хулин чатӑрне хула 550 ҫул тултарнине халалланӑ. Пӗрисем ӗҫлӗ ҫыхӑнусем йӗркелеҫҫӗ, теприсем сывлӑхне тӗрӗслеҫҫӗ. Пӗчӗккисем вара республика Пуҫлӑхӗпе пӗрле хамӑр тӑрӑхра туса кӑларакан тутлӑ мороженӑйпа сӑйланма пултарчӗҫ. паллаштарчӗҫ. Курава 100 ытла организаци хутшӑнчӗ. Вӑл шутра Чулхула, Оренбург, Томск, Саратов облаҫӗсенчен, Тутар, Пермь тӑрӑхӗсенчен. Чӑвашсен ӗлӗк-авалтан аслисенчен ҫамрӑк ӑрӑва куҫса пыракан аслӑ уявӗсенчен пӗри Акатуй. Ӑна кашни ялтах, кашни районтах, йӑхташсем пурӑнакан кашни тӑрӑхрах ирттереҫҫӗ. Пӗтӗм ҫӗршыв шайӗнчи Акатуй вара республика кунӗнче чӑвашсен шӗкӗр хулинче Шупашкарта пулать. Кӑҫалхи уява Раҫҫейри 20 яхӑн регионтан хӑнасем килсе ҫитрӗҫ. Ҫакнашкал пысӑк йышпа Акатуй кӑҫалхипе 7-мӗш хут иртет. 23 ушкӑн, 300 ытла хӑй тӗллӗн вӗреннӗ артист уяв лапамӗнче. Чӑннипе каласан, Акатуя хутшӑнакансене артистсемпе куракансене пайлани тӗрӗсех те мар. Кунта килнӗ кашни ҫыннӑн чунӗ уяв мӑнаҫлӑхне сисет. Вӑл хӑй те тӑван халӑхӑн хаклӑ мерченӗ иккенне туять. Ӗлӗкхи йӑла-йӗркене упраса халӑх умне шурсухалсем, мӑчавӑрсем тухаҫҫӗ. Авалхи уявӑн тӗп шухӑшне аса илтерсе Аслӑ Турӑран, пӳлӗхсенчен акнӑ тыр-пул тухӑҫлӑ пултӑр тесе пил ыйтаҫҫӗ. Ҫурт ҫумне ҫурт, мул ҫумне мул, чун ҫумне чун хушмалла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Тутарстан, Пушкӑрт, Коми республикисем, Мускав, Чулхула, Питӗр хулисем. Чӑвашсем тӗпленнӗ кашни тӑрӑхран тенӗ пекех килсе ҫитнӗ хӑнасем, пултарулӑх ушкӑнӗсем. Пирӗн ушкӑнра ҫамрӑксем те, аслисем те пурте хутшӑнаҫҫӗ. Хаваспах ҫӳретпӗр ҫак репетицисене. Ленинград область тӑрӑхӗнче хамӑр культурӑна, чӑваш культурине кӑтартса, аталантарса ҫӳретпӗр. Пӗлтеретпӗр чӑваш халӑх мӗнле вӑл чӗлхепе, ташӑпа, юрӑпа пуяннине. Аякри хана чӑвашине васкать, мӑна чистовать. Питӗрте эпир клуб пур чӑваш чӗлхине юратакансен тата чӑваш чӗлхин курсне уҫрӑмӑр. Пирӗн пата килчӗ Патӑрьел районӗнчен тава тивӗҫлӗ учитель, чӑваш чӗлхи вӗрентекенне. Эпир халь уже пуҫларӑмӑр ҫак хамӑр та ҫӳреппӗр ҫав чӑваш чӗлхине аталантарма. Ырӑ сунса килекен хӑнана Чӑваш Ен яланах хапӑлласа кӗтет. Паянхи уяв ҫакна тепӗр хут ҫирӗплетрӗ. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев Акатуя халӑх пӗрлӗхӗн чӗрӗ тӗслӗхӗ тесе хакларӗ. Шӑкӑл-шӑкӑл калаҫсан тӗрлӗ тӗслӗ ырӑ ӗмӗтсем ҫуралаҫҫӗ. Чӗре хушнипе тӗрлӗ тӗслӗ йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме ҫак Атӑл хӗрринче чӑваш ҫӗрӗ ҫинчен иксӗлми вӑй ҫуралать пирӗн чунӑмӑрта. Уяв пурсӑмӑра та ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ӳсӗмсемпе ӗҫлеме, пуҫаруллӑ пулма вӑй-хал хушать. Тӑван ен ҫӗршыв пуласлӑхӗшӗн таса чунпа яваплӑха туйса тӑрӑшма хистет. Акатуй пире пуҫтарать, Акатуй пире паллаштарать, туслаштарать. Мӗншӗн тесессӗн туслӑхра пӗрлех те пирӗн вӑй. 2019-мӗш ҫула Раҫҫейре театр ҫулталӑкӗ тесе палӑртни ака-суха уявӗнче те вырӑнлӑ пулчӗ. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ «Пихампар чунӗ манра» спектакль сыпӑкне кӑтартрӗ. Вӑл шӑпах чӑвашсем кашкӑр йӑхӗнчен текен халӑх сӑмахне аса илтерет. Кирек мӗнле йывӑрлӑхра та пӗр-пӗрне пӑрахманни, ҫураҫуллӑ пулни малашлӑха ҫул уҫнине кӑтартса парать. Кӑҫалхи Акатуйӑн тепӗр тӗлӗнтермӗшӗ 300 кило таякан 30 метр тӑршшӗ хуплу. Вӗри те техӗмлӗ кукӑль килӗшшипе тараватлӑх палли. Ӑна уява килнисенчен кашниех тутанса пӑхма пултарчӗ. Наци телекуравӗ вара яланхиллех Республика кунне тӳрӗ эфирта кӑтартрӗ. Ҫак канмалли кунсенче уяв ӗҫ-пуҫне эсир тепре те курса киленме пултаратӑр. Халӑх пултарулӑхӗн Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестивалӗ кӑҫал тата та анлӑрах пулчӗ. Шупашкарта мӑн аслашшӗ кукамӑшсен ӑсталӑхне килӗштерекен ачасем те пуҫтарӑнчӗҫ. Кунта пуҫласа пӗрремӗш хут халапсем, юмахсем, легендӑсем ятлӑ пӗтӗм Раҫҫейри ача-пӑча фольклор уявӗ иртрӗ. Унта ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен 12 пултарулӑх ушкӑнӗ килсе ҫитрӗ. Вӗсемпе Татьяна Раевская корреспондент курса калаҫрӗ. Шупашкар. Владимир Сочи Геленджик ача-пӑча фольклор фестивальне хутшӑнма ӑҫтан кӑна килмен пулӗ. Уяв пӗрремӗш хут иртет пулин те ӑна кулленхи пулӑма ҫавӑрасси паллӑ та ӗнтӗ. Чӑваш Республикин культура министрӗ Константин Яковлев уяв пӗлтерӗшӗ те, унта хутшӑнакансем те ҫулран ҫул анлӑланса пырасса шаннине палӑртрӗ. Ҫак фестивальсем ӗнтӗ пирӗн мӗн ӗмӗртен пыракан, ламран лама куҫса пыракан йӑла-йӗркене малалла аталантарма пулӑшаҫҫӗ. Пирӗн малалла та ҫитӗнсе пыракан ӑру нихҫан та пирӗн историне, йӑла-йӗркене манмасть. Юмахсем яланах ачасен асӗнче пулаҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра эпир вӗсене мана пуҫларӑмӑр. Ҫав тӗллевпе ирттеретпӗр тепӗр ҫак конкурса. Халӑх пултарулӑхӗ ҫав тери пуян пулнине кунта тепӗр хут курса ӗненетӗн. Ачасем хӑйсен енчен тум илемне, кӗвӗ янравлӑхне, сӑмах пуянлӑхне туллин уҫса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнчи ҫӑлтӑрчӑксем, ачасен театр коллективӗ ҫак тӗллевпе кашни конкурс-фестивале хутшӑнма тӑрӑшать. Хутшӑнаҫҫӗ ҫеҫ мар вӗсем, малти вырӑнсем йышӑнса лауреат ятне ҫӗнсе илеҫҫӗ. Пирӗн Шӑмӑршӑ халӑх театрӗ ҫумӗнче ача-пӑчасен коллективӗ пур. Вӑл «Звездочки» ятлӑ. Ҫак «Звездочки» коллектива эпӗ ӑна хам йӗркелесе янӑ 26 ҫул каялла. Ҫавӑнтанпа ӗнтӗ эпир аталанса пыратпӑр. Ҫак коллективра ӗнтӗ ҫак ҫул 26 ҫул хушшинче пин ачана яхӑн спектакльсенче, тӗрлӗ инсценировкӑсенче выляса ӳссе тухса ӗнтӗ вӗренме кӗнӗ вӗсем. Ку коллектив Шупашкара Геленджик хулинчен килсе ҫитнӗ. Хӑнасем харӑсах икӗ номерпе савӑнтарчӗҫ. Тӗлӗнмелле илемлӗ кӗпесем тӑхӑннӑскерсем костюмсене те хамӑрах хатӗрлетпӗр терӗҫ. Чӑваш Енӗн тӗп хули вара хӑйӗн илемӗпе тыткӑна илнине палӑртрӗҫ кӑнтӑртан килнӗ ачасем. Халь вара пирӗн кӑларӑмра кӗске тӑхтав пулӗ, ун хыҫҫӑн каллех тӗл пулӑпӑр. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх, Чӑваш Ен тӗп хулипе пӗрле ҫулсерен черетленсе пӗр-пӗр районта та иртет Республика кунӗ. Кӑҫал ҫак чыса Улатӑрсем тивӗҫрӗҫ. Халӑх Кивӗ Эйпеҫ салинчи этнографи паркӗнче савӑнчӗ. Кӑҫалхи Республика кунӗ улатӑрсемшӗн нумайлӑха асра юлать. Патшалӑх грантне тивӗҫни кунта пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем туса ирттерме май панӑ. Кивӗ Эйпеҫ салинчи шкул урамӗнче ача сасси татӑлмасть. Кунта аслисем пӗчӗккисем валли вӑхӑта усӑллӑ ирттермелли вырӑн хатӗрленӗ. Ача-пӑча хулинче ҫан-ҫурӑма тӗреклетме пулать, йывӑҫран касса кӑларнӑ юмахри сӑнарсем хӑй илемӗпе тыткӑнлаҫҫӗ. Ял хӗрринчи 5 гектар ҫинче вырнаҫнӑ этнографи паркӗ хӑнасене илӗртет. Улатӑр районӗнче пурӑнакансенчен 62 проценчӗ вырӑс, 24-шӗ чӑваш, 14-шӗ мордва ҫыннисем. Ку халӑхсен уйрӑмлӑхӗпе пӗрпеклӗхне кӑтартма виҫӗ йывӑҫ ҫурт ҫӗкленӗ. Вӗсенче ӑстасен ӗҫӗсем курӑнаҫҫӗ. Киҫчӗкпе сӑрлакансем, йӗппе-ҫиппе тӑрӑшакансем, алла час-час пуртӑ-пӑчкӑ тытакансем. Улатӑрта тем тума пӗлекен те пур. Кивӗ Эйпеҫ ялӗнче пурӑнакан Виталий Андреев ҫамрӑкранах ҫӑпата явма пӗлет. Вӑл ҫак ӑсталӑха ачасене хӑнӑхтарать. Ҫав пиллӗк-улттӑсенче тытӑннӑ пуль тума. Вара халӗ ӗҫленӗ вӑхӑтра туман. Кайран Хусантан таҫтан тупнӑ вӗсем. Саккас пачӗҫ театртан. 86 мӑшӑр тет. Октябрь пуҫламӑшӗнче параҫҫӗ мана саккас. Ноябрь 4 вӗсен открытие. Ачалӑх асамачӗ лапам та хӑйне евӗрлӗхпе тыткӑнларӗ. Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗн пайташӗсем те кунтах. Ҫарпа патриотла воспитани паракан вырӑнта паян тӗнчере мӗн тӗрлӗ хӗҫ-пӑшал пуррине пӗлме пулать. Кунтах ушаковецсем клуб курсанчӗсем тӗрлӗ хускану кӑтартаҫҫӗ. Улатӑр районне 16 ял тӑрӑхӗ кӗрет. Вӗсем хӑйсен ӗҫ-хӗлне ятарласа хатӗрленӗ картишре сӑнарлама тӑрӑшрӗҫ. Ҫак уяв ҫӳллӗ шайра ирттӗр тесе Кивӗ Эйпеҫсем нумай ӗҫленӗ. Каласа парӑр-ха, эсир мӗскер тунӑ-ха ҫак уява мӗнле кӑмӑлпа кӗтсе илетӗр? Ырӑ кун пурне те! Эпир питӗ-питӗ савӑннӑ. Ку уяв пултӑр тесен эпир ҫывӑрма та манса кайнӑ ырми-канми ӗҫлерӗмӗр. Пӗтӗм ял хускалчӗ, пӗтӗм район. Питӗ нумай пулӑшрӗҫ пурте. Спонсорсем те пулнӑ тееме пулать ӗнтӗ. Ӗҫлерӗмӗр, тӑрӑшрӑмӑр. Хулари пек чаплӑ пулчӗ пирӗн. Эпир савӑнса тӑратпӑр. Питӗ. Акӑ пирӗн республика ертӳҫи те килсе ҫитрӗ кунта. Сунса килетпӗр сире. Улатӑрсем Республика кунне вӗсем патӗнчен уявланӑшӑн савӑннине пытармаҫҫӗ. Район администраци пуҫлӑхӗ Нина Шпилевая пӗлтернӗ тӑрӑх, ку тӑрӑхра нумай ырӑ улшӑну пулса иртнӗ. Уяв кунӗ Ичикс ялӗнче шучӗпе районти 8-мӗш фельдшерпа акушер пункчӗ уҫӑлнӑ. Кивӗ Эйпеҫри пӗтӗмӗшле практика врачӗн офисӗнче тӗп юсав вӗҫленӗ. Унччен питӗ чӑрмавлӑ пулнӑ Шӑмӑршӑ Суйкӑн Алтышево ҫула йӗркене кӗртме 100 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Улатӑр район хысни кӑҫал самай пысӑкланнӑ. Ҫакӑ вӗренӳ ҫурчӗсемпе сыватмӑшсене юсама, ача сачӗсенче хушма ушкӑнсем уҫма май парать. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев улатӑрсен ӗҫченлӗхне палӑртса ҫак илеме чи малтанах вӗсем вырӑнти халӑх валли тунине каларӗ. Ҫамрӑк специалистсемпе ҫемьесем пурӑнмалли ҫурт-йӗре лайӑхлатма паракан сертификатлӑ пулчӗҫ. Тӗрлӗ профессире палӑрнисем тав ҫырӑвӗсене тивӗҫрӗҫ. Чи пахи вара кашниех уявра ҫӗкленӳллӗ кӑмӑллӑ, ҫӗнӗ ӗмӗт-тӗллевлӗ пулчӗ. Уяв лапамӗнче спортсменсем те хӑйсем валли вырӑн тупрӗҫ. Шупашкарта шӑчӑпа сикес енӗпе Раҫҫей ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Тупӑшӑва сӑнакансем, паллах, хамӑр ентеше Анжелика Сидоровӑна хавхалантарма тӑрӑшрӗҫ. Тӗнче тата виҫӗ хут Европа чемпионки Чӑваш Республикин тата Мускав чысне хӳтӗлет. Ҫамрӑксем хушшинче Европа чемпионӗсем пулнӑ Ангелина Жук-Красновӑпа Алена Лутковская та ҫӗнтерӗве вӗҫертесшӗн пулмарӗҫ. Апла пулин те хӗрӳ тупӑшура 4 метрта 75 сантиметр ҫӳллӗшне сиксе Анжелика Сидорова мала тухрӗ. Иккӗмӗш вырӑнта Омск облаҫӗнчен килнӗ Ирина Иванова, Ангелина Краснова вара пӑхӑр медале тивӗҫрӗ. Спорта, физкультурӑпа ҫыхӑннӑ ыйтусене ҫак эрнере Раҫҫей Патшалӑх Канашӗнче те сӳтсе яврӗҫ. Туризм, физкультурӑпа спорт енӗпе ӗҫлекен ушкӑн ларуне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хутшӑнчӗ. Унта регионсен ертӳҫисем наци проектне малалла аталантармалли пирки калаҫрӗҫ. Ҫӗршывра ҫитес 5 ҫулта пур енӗпе те курӑмлӑ улшӑнусем пулмалла. Ҫав шутра ҫынсен сывлӑхне ҫирӗплетессинче те. Ку енӗпе паян кашни тӑрӑхра лару-тӑру тӗрлӗрен. Чӑваш Енре физкультурӑпа спорта аталантарас тӗлӗшпе иртнӗ ҫулсенче тӗллевлӗ ӗҫлени аван курӑнать. Пысӑк йышпа хусканусем туни те, спорт керменӗсенче уйӑхсерен сывлӑх кунӗ ирттерни те, вӗрентӳ ҫуртӗсенче, ӗҫ ушкӑнӗсенче спорта пысӑк тимлӗх уйӑрни те пӗлтерӗшлӗ. Чӑваш Енре кашни хулапа ялта тенӗ пекех спорт лапамӗ пур. Вӗсем пушӑ тӑманни паха, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Раҫҫей Патшалӑх Канашӗн туризм тата физкультурӑпа спорт енӗпе ӗҫлекен ушкӑнӗ Чӑваш Енри лару-тӑрӑва тӗплӗн тӗпченӗ. Пирӗн ҫитӗнӳсене ҫӗршывӑн ытти тӑрӑхӗсенче те тӗслӗх вырӑнне усӑ курма сӗннӗ. Паянхи анлӑ ларӑвӑн пӗтӗмлетӗвӗсемпе вара ҫак кунсенче Владимир Путина та паллаштарӗҫ. Иосиф Дмитриев чӑваш культуринче, ӳнерӗнче, халӑхӑмӑрӑн пурнӑҫӗнче тӗрлӗ енлӗ йӗр хӑварчӗ. Пултаруллӑ артист, режиссер, ӑсчах, тӗпчевҫӗ. Ҫыру ӗҫӗнче те паллӑ Иосиф Трерӗн ячӗ. Унӑн хайлавӗсем пӗрремӗш хут уйрӑм кӗнекен пичетленсе тухрӗҫ. Пурнӑҫ тӑршшӗпех ҫырнӑ вӑл. Анчах хӑйне евӗрлӗ поэтӑн пултарулӑхне халиччен сахал ҫын пӗлнӗ. Пӗрремӗшӗнчен вӑл сӑввисене пичетлес тесе ҫунман. Пӗр-икӗ хутчен ҫамрӑк ҫыравҫӑсем йышпа кӑларнӑ пӗчӗк кӗнекере тата литература журналӗнче кун ҫути курнӑ вӗсем. Иккӗмӗшӗнчен, Иосиф Дмитриевӑн ирӗклӗ сӑввисем пин-пин ҫын валли мар ахӑртнех. Вӗсене туяс тесен ахаль вулакан пулни ҫителӗксӗр. Ҫӗнӗлӗхе, кӗтменлӗхе чухлама пӗлмелле. Хӑй вӑхӑтӗнче Ҫеҫпӗлӗн е Айхин сӑввисене те сахалӑшӗ ӑнланнӑ. Сӑмах май, Иосиф Дмитриевӑн пултарулӑхӗнчи пӗрремӗш пысӑк ӑнӑҫу шӑпах «Ҫеҫпӗл» ятлӑ илемлӗ фильмра пулнӑ. Чӑваш поэтне ӗнентерӳллӗ кӑтартнипе астӑваҫҫӗ ӑна паян та. Халӗ вара Иосиф Трер ятлӑ поэта та туллин хаклама пултарать чӑваш халӑхӗ. 40 чалӑш хӗрлӗ ту кӗнеке пухса хатӗрлекенӗ Борис Чиндыков ҫыравҫӑ. Тӗллевӗ пулнӑ, мӗнле калас, халиччен тупман сӑввисене кӗнекене кӗртесси. Тупнисем вӗсем апла-и, капла-и, кавер журналта хӑҫан та пулин шыраса тупма пулать вӗсене. А тупман сӑввисем Иосифӑн, паллах ӗнтӗ, вӑл вӑхӑтра унӑн сӑввисем пичетленме пултарайман питӗ нумай. Кӗнекене кӑларма Николай Лукьянов нумай пулӑшнӑ. Нухратпа та, ырӑ канашпа та. Ун шухӑшӗпе Иосифа чул палӑк кирлех те мар пуль. Ҫакнашкал чун палӑкӗ вара чылай усӑллӑрах. Ҫӑл чавтарнӑ чухне ҫӗр-анне варӗнчен кӑларса илсе кӗнӗ пичче вӗри чул. Вӑл ман чун. Ҫӗр сӗткенӗпе тулнӑ ман ят, ҫӗр ачи эп, тӑпрапа та, тӑмпа, хӑйӑрпа, сывлӑшпа та, шывпа, кӑварпа тулнӑ эп. Сӑввисенче халсӑрсене илтӗн. Шухӑшлавҫӑсем сахалланса юлчӗҫ. Шухӑшлакан кӑна хӑйӗн халӑхӗн чунӗ варринче пурӑнакан чи пысӑк ыратӑва пӗлет, туять. Вӑл хӑй ҫав ыратупа пурӑнать, вӑл хӑй ҫав ырату пулса тӑрать. Иосиф Дмитриев юлашки ҫулӗсене, юлашки кунӗсене Чӑваш ҫамрӑкӗсен театрӗнче ирттерчӗ. Кунта вӑл тӗп режиссерччӗ. Вӑл лартнӑ спектакльсем те унӑн тарӑн туйӑмлӑ сӑввисем пекех курма тата илтме пӗлекене шухӑша яраҫҫӗ. Тӗнче, этем, чӑн чӑваш пурнӑҫӗ ҫинчен. Сӑрӑ ӑстисем Шупашкар хулине ҫакӑн пек ятпа Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче курав ӗҫлеме пуҫларӗ. Унта республикӑра ҫуралнӑ, кунта пурӑнакан ӑстасен ӗҫӗсемпе паллашма пулать. Тӗрлӗ тӗслӗ сӑрӑпа ӗҫленӗ е пӗр тӗспе ӳкернӗ. Скульптура е графика дизайнӗ. Тем тӗрлӗ ӗҫ курма пулать кунта. Темиҫе пӳлӗмре 200 яхӑн ӗҫ. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗн ертӳҫи Геннадий Козлов палӑртнӑ тӑрӑх, вӗсенче Шупашкар ҫеҫ сӑнарланман. Пленэр вӑхӑтӗнче тата ялсенчи ӗҫсем те пайтах. Нумайӑшӗ ҫут ҫанталӑка, хулари паллӑ вырӑнсене кӑтартма тӑрӑшнӑ пулсан, Роман Ильинӑн картини ыттисенчен уйрӑлса тӑрать. Сӑмавар, ҫӑкӑр, ҫурта. Ҫамрӑк ӳнерҫӗ ҫутӑпа тата мӗлкепе выляни сисӗнет. Каччӑ Шупашкар хули ӑна хавхалантарнине, ҫакӑ ӳнерҫӗ профессине алла илме хистенине палӑртать. Куравра тепӗр ҫамрӑкӑн Анна Бубновӑн пилӗк ӗҫӗ те вырӑн тупнӑ. Вӗсенче чӑваш халӑх ҫи-пуҫӗ сӑнарланнӑ. Тани Юн вӑхӑтӗнчен пуҫласа хальхи тапхӑр таранах. Унӑн юлашки ӗҫӗн тӗп сӑнарӗ Русалина Селентай курава картинӑри ҫи-пуҫпах килнӗ. Анна Бубновӑна унпа чӑваш халӑх тумӗ туслаштарнӑ. Она увидела меня в национальном костюме. Вӑл мана чӑваш тумӗпе курчӗ те интересленсе кайрӗ. Наци костюмӗнчи пайсем ӑна кӑсӑклантарчӗҫ. Хӗрсем тата хӗрарӑмсем пуҫа тухья хушпу тӑхӑннисӗр пуҫне сурпан та ҫыхса ҫӳренӗ. Ҫакна кӑтартса пама тӑрӑшрӗ вӑл. Паллах, Чӑваш Енри паллӑ сӑрӑ ӑстисен ӗҫӗсем курава тата та пуянлатаҫҫӗ. Викентий Лукианов, Игорь Елин, Геннадий Козлов, Анатолий Кульпин. Киҫтӗке алӑра ӑста вылятакансен йышӗ пысӑк. Ку курава 78 художник хӑйӗн ӗҫне тӑратнӑ. Вӗсемпе утӑ уйӑхӗн вӗҫӗчченех паллашма пулать. Атӑл ҫыранӗнче вара ҫу каҫӗпех усӑллӑ тӗлпулусем йӗркелеҫҫӗ. Хула ертӳлӗхӗ пуҫарнӑ ӗҫ-пуҫра Шупашкарта пурӑнакансемпе тӗп хула хӑнисем уҫӑ сывлӑшра пуҫтарӑнса тӗрлӗ ыйтӑва сӳтсе явма пултарӗҫ. Калӑпӑр, паян кунта вӗрентӳ тытӑмӗнчи ҫӗнӗлӗхсем пирки калаҫу пырать. Шупашкарти пиллӗкмӗш гимнази директорӗ Инна Исаева ачасемпе чылай ҫул ӗҫлет. Пирӗн пӗчӗккисенчен вӗренмелли пайтах. Вӗсем аслисене пурнӑҫ ҫине урӑхларах куҫпа пӑхма пулӑшаҫҫӗ, тет вӑл. Ҫӗнӗ технологисем аталаннӑ вӑхӑтра ку уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Вӗрентӳ тытӑмӗнчи ҫивӗч ыйтусене сӳтсе явнипе танах ун ҫитменлӗхӗсене те хускатрӗҫ тӗлпулура. Паян эпир кунта вӗрентӳ тытӑмӗнчи ыйтусене сӳтсе яватпӑр пулсассӑн, тепрехинче тепӗр кӗҫнерникун вара ытти ыйтусене сӳтсе яватпӑр. Тӗслӗхрен, ҫамрӑксене мӗн кӑлхантарать? Ватӑ ҫынсене мӗн кирлӗ? Ҫапла эсир те кашни кӗҫнерникун Атӑл ҫыранӗнчи усӑллӑ калаҫусене хутшӑнма пултаратӑр. Ытти вӑхӑта вара, паллах, наци телекуравӗпе пӗрле ирттерме сӗнетпӗр. Ҫитес тӗлпулӑва кӗтсе паянлӑха сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.